Lena yindawo ethandwa kakhulu ngabakhenkethi abatyelela kwelaseNamibia. Kule minyaka idlulileyo uninzi loosomashishini nabaphuma mbombozweni ezehlabathi bafika kule ndawo bezokukhangela amathuba ezoshishino kwicandelo lemigodi. We normally attract people from overseas, like people passing by, going to Kalahadi, or we actually accommodate people like in mine workers and so on. Ubhubhane wentsholongwane yecorona ubeke ichaphaza elibi kutyelelo lwamazwe ngamazwe, yaye le ndawo ngoku ixhomekeke kubakhenkethi basekuhlaleni. Kodwa nangona kunjalo ixesha elibekiweyo lokuyeka ukuhamba eliyintsimbi yethoba ngokuhlwa nalo liyenze yaba maxongona ngakumbi le meko. Borders closed, contact was coming in. It's basically we can't get people over the border in Namibia. We do a lot of tours from Namibia, Botswana. Umsinga wesibini wentsholongwane yecorona uliqhoqe kanobom icandelo lezokhenketho, yaye kukhangeleka ngathi kuza kuthatha ixesha phambi kokuba imeko ibuyele esiqhelweni.